Pathian cungah lawmhnak ka nei. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bawipa tlang thiang ah amah thangṭhatnak caan a hmangṭimi aa hrawmmi nan dihlak cung zongah lawmhnak ka nei. Kan chim tawn bantuk, ka chim tawn bantuk khan hika tlang thiang ah rat khawh lo zongah online in maw, cable TV in maw, mah le hmunhma cio in caan aa hrawmmi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha vun nawnh ta ka duh. Tuzaan Bawipa kan thangṭhatnak ah Bawipa Pathian hmunkhat te ah i hrawm u si law Pathian kan Pa amah a aw kan theihnak siseh law kan nunnak ah tuah hna seh ti a kan duhpiakmi kan hngalhnak siseh law tiah saduhthahnak he Cathiang hmun hnih kaa thimmi ka rel hmasa lai. A pakhatnak ah Luka thawngṭha dal nga caang khat in 11 tiang sau nawnpi a si lai. Luka thawngṭha dal nga caang khat in 11 tiang a si lai. Nikhat cu Gennesaret tili kam ah Jesuh cu a dir lio ah khan mi tampi nih Pathian bia theih awkah amah cu an but hnawh. Tikam i an hrenmi lawng pahnih kha a hmuh hna. Ngatlai pawl cu an lawng khan an chuak i titlang ah khan an sur cu an rak su len ko. Cuka i a ummi lawng pakhat Simon ta ah cun Jesuh cu a lut i tikam cun tlawmte hei nam deuh u tiah a ti. Jesuh cu lawng chungah cun a ṭhu i mizapi kha a cawnpiak hna. Bia chim dih in Simon cu a thawh i, Tithuknak leiah khin na lawng hi hei thawn deuh law nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep hna u, tiah a ti. Simon nih cun, Bawipa, zan khuadei kan vorh kan vorh ṭualmal ko nain zeihmanh kan tlai lo. Sihmanhsehlaw ti ko u na ti ahcun sur cu kan cheh rih ko lai, tiah a ti. Sur cu an vun cheh hna i nga cu tam tuk hringhran an tlaih hna caah an sur cu tleh dih hnek aa zal. Cucaah lawng dang i a ummi hna hawile kha rak kan bawm u tiah an kut an hei zauh hna. An ra i lawng ah cun a khat tein an sanh hna. A khah an khah tuk caah lawng cu an pil dengmang. Simon Peter nih cucu a hmuh tikah Jesuh hmaiah cun a khuk a bil i, Bawipa, ka kaltak ko, kei cu misual ka si, tiah a ti. Amah le a sir i a ummi hna cu an tlaihmi nga kha a tam tuk caah an khuaruah a har. Simon hawile hna Jeim le Johan, Zebedi fapa hna zong kha cu bantuk ṭhiamṭhiam cun an um. Jesuh nih Simon cu a thawh i, Na thinphang hlah, atu thawk in mi na tlai cang hna lai, tiah a ti. Lawng cu tikam ah an hnuh i zeizong vialte kha an kaltak i Jesuh kha an zulh. A pahnihnak ah Johan cakuat dal kuatkhatnak Johan cakuat kuatkhatnak dal thum caang 21 le 22nak. Johan cakuat kuatkhatnak dal thum caang 21 le 22nak. Cucaah cun ka fale hna, kan lung nih sual a kan phawt lo ahcun Pathian cu lungphang lo tein kan fuh ngam i amah nawl kha kan ngaih caah le a duhmi kha kan tuah caah khan kan tuah caah kan halmi paoh kha kan hmuh. Amah nawl kha kan ngaih ca le a duhmi kha kan tuah caah kan halmi paoh kha kan hmuh. Kan relmi Cathiang kan lungthin kan nunnak ah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Peter le a hawile nih a hawile nih nga tampi tlaihnak kong Phung zong kan chim lengmang cio, rel zong kan rel tawnmi, theih zong kan theih dih kan hngalh dihmi a si. Hi a tlangpi in kan chim ahcun hika zawn ah Luka thawngṭha dal nga caang khat in 11 tiang Gennesaret a timi Galilee tili si ko. A min hi a phunphun pek a si tawn. Baibal Cathiang ṭialtu hna nih anmah le hman ning cio an ṭial caan tampi. Le Galilee rili kam i Jesuh le Simon Peter le a hawile an i tonnak kong si. Amah belte pakhatnak ah hi an i ton caan hi Jesuh zultu taktak an si rih lo ti kha tawi teten tawi teten chim ta hmasa ka duh. Jesuh zultu taktak an si rih lo. Pakhatnak. Cun pahnihnak ah khatlei ah cawh lo ding a biapimi cu Mark thawngṭha dal khatnak caang 16 in 19 tiang hna 20 tiang hna kan rel tikah Jesuh nih Peter le Andrew a auhnak le cu bantuk ṭhiamṭhiam Matthai thawngṭha dal li caang 18 in 22nak ah a langmi Jesuh le Jesuh nih Peter le Andrew nga an tlaih lio sur an cheh cuahmah lio i a auh hna nak kong he cawh lo ding kha a pahnihnak a chim ta ka duh fawn. Hihi aa khatmi te a lo nain aa khat lomi si. A dangdang te an si ko. Mark thawngṭha dal khat caang 16 in caang 20 tiang siseh, Matthai thawngṭha dal li caang 18 in 22 ah siseh, Jesuh nih Peter le Andrew hna nga an tlaih lio sur an cheh lio i a sawmmi hna kha a sawmmi hna cu si ko. Nain hihi cu lio ah an hei zulh ve. Zultu ca i sawm thengmang a si lo bantukin zultu ca i apostolic call, zultu ca i auhmi zong kha an si rih lo ti kha thleidan a herh tiah chim ta ka duhmi cu si. Tuanpi zong in Jesuh kha a rak thei ko. Johan thawngṭha dal khat 41 le bang ahcun Jesuh kong kha a rak theih cia vemi a si ṭhiamṭhiam. Le cu vialte Jesuh he aa thei bal lomi cu a si lo Peter kha a rak thei cia. A bik in Mark thawngṭha Mark thawngṭha dal khat caang 21 in kan rel tikah Kapernaum tiang i Jesuh zulh in an va um kal bal ti kha fiang te kan hmuh. Mark thawngṭha dal khat 21 in kan relmi Kapernaum tiang an va kal vemi kha apostolic call tiah kan chim tawnmi Mirang holh an hman ning ah mu le lamkaltu ah auhnak ruang i kal an si lo. A sawm hna, an va kal ve hna, an rak kir, anmah ṭuanmi te ngatlai kha an ṭuan ṭhan ko ti kha Jesuh he aa thei hngal ciami, aa tong bal ciami, Jesuh hodah si timi zong cu a tlangpi in a rak thei bal cangmi Peter a sinak kha cucu biahmaiṭhi bantuk hmasa bik ah chim ta ka duh fawn. Te kan cathiang ah kan chim bantuk khan kan rel bantuk khan Gennesaret hi Galilee si ko i rili kam ah khan ngatlaitu hna Simon le a hawile cu lawng kha an hren i an sur kha ti hika ah mu. Tikam i an hrenmi lawng pahnih kha a hmuh hna. Ngatlai pawl cu an lawng khan an chuak i titlang ah khan an sur cu an rak su len ko. Lawng khan hren i an sur kha an su len ko. Thianhlimnak an tuah, zeicahtiah a hnawm a balmi tampi um i ṭha tein suk lo i ṭha tein pho ṭhan lo ahcun an sur kha a rop a fawi temi a si. Zan khuadei te sur an cheh i nga an kawl hnuah an lawng kha rili kam ah an hren i an sur an suk i kan i din cang lai tinak si. Sur an cheh lio a si lo, nga an tlaih lio a si lo, kan i din cang lai, a dih cang, rian aa lim cang, khua dei cang, ni a chuak cang, chun ah cun dinh caan si tiah kan i din lai tiah an ti caan kha a si ve. Cu tikah cuka hmun ah mi tampi an rak um i Pathian bia theih duh ruangah mi tampi an um tikah Cathiang zongah kan hmuh bantukin Pathian bia theih awkah amah cu an but hnawh. Pathian bia ngaih duh ruangah, theih duh ruangah mi tampi an sinah an phan cang. Rili kam ah an phan cang. Biadang in kan chim a si ahcun Pathian Fapa Jesuh Khrih a umnak cu Pathian bia a umnak le a nunnak le aa phuannak hmun si. Pathian bia aa phuannak hmun ah mi tampi an um tawn. Zeicahtiah Pathian bia cu mi vialte nun nih a herhmi a si. Mi tampi nih an fuh tawn ti kha a lang. Le hika Jesuh kha mi tampi nih an buthhnawh tikah Pathian bia theih duh ruangah, ngaih duh ruangah an buthhnawh tikah a pakhatnak ah aa thimmi cu Peter lawng chungah lut. Peter lawng chungah titlang ah an hrenmi lawng kha an um len ko le a bik in naih tein pahnih zong um ko. Nan cuka ah cun Simon Peter i lawng kha aa thim. Zeidang zeidang chim awk kan va hngalh lomi tampi a um ko lai. Asinain kan chim khawhmi tete a um ve ṭhiamṭhiam. Zeicahtiah Peter le Jesuh hi a rak i thei hngal ciami an si. A theih ciami a si. Peter lawng chung thengmang ah Jesuh a lut i hmunhma a lak. Zeidah tuah hnik ti ahcun mi tampi kha Pathian bia chimh, cawnpiak a timh hna. Jesuh nih a umpi hna. Zan khuadei sur an cheh i nga an kawl lio ah Jesuh kha mah umnak um ve ko. Peter te kha anmah te si ve ko. Nan cu zing ah cun anmah Peter lawng chung thengmang ah hmunhma a la. Peter nih a hei pekmi zong khi a va si lem lo nain a sianmi cu si ṭhiamṭhiam. Lut hlah ti sehlaw dawi sehlaw dawi khawh si ṭhiamṭhiam. Jesuh nih a halnak kong kan hmu hlei lo. A peknak kong cu a dang tein um hlei lo. Nain a lut i cuka hmun a la. Jesuh nih hmun a laknak hmun si. Jesuh nih hmun a lak i Peter zong nih a sian vemi hmun a si ve. Cu tikah a pakhatnak ah zeidah ti ti ahcun caang linak ah Pathian bia a chim dih hnuah a ti mu. Mi tampi nih an ngai ve. Peter zong nih a ngai ve. Bia a chim dih hnuah Simon cu a thawh i sorry ka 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 catlang a cunglei ka va kai ṭhan lai aw. A Simon lawng te kha ka bat tikah Lai Bible hika i lawng pakhat Simon ta ah cun Jesuh cu a lut i tikam ah cun tikam ah Simon ta i a luh hnuah zeidah ti tiah cun tlawmte in hei nam deuh tiah a ti. Simon lawng chungah a lut i tlawmte in hei nam deuh tiah a ti. Hiti ruahpiak ah cun a sawsawh tein ruahpiak ah cun khatlei ah ruah khawh a si ṭhiamṭhiammi cu tlawm tein mi tampi an um tikah mitthlam i hei suai ah khin rili kam an um tikah rili kam hrenmi lawng chungah a ṭhu tikah a pawng te zongah mi tampi an um ve tikah mi tampi hmuh khawh le mi tampi sin chim khawh ding ahcun tlawmpal rili kam in hei thawn deuh ahcun a karlak ah space distance a um tikah hiti mipi he zohnak le mithmai i tonnak caah cun biachimnak caah cun a ṭha deuh ti zong khin hei ruah khawh si ve. Nan sound system zeihmanh um ve lo tikah zeidah lawh lai cu kan thei ve lo. Nan zei si hmanh ah cu bantuk hna cu va si ko lai nain khakha cu kanmah zong nih kan hei ruah chihmi si ve. Zeiti a si hmanh ah a fiang komi cu tlawmte in a ti hika cang thum ah. Jesuh nih Jesuh cu a lut i tikam cu tikam cun tlawmte hei nam deuh tiah a ti. A biapi ngaingai i thil hmete si ṭung. Tikam in tlawmpalte hei nam ding. Fialnak si. Jesuh lawng chung i a luh hnuah Peter lawng chungah a luh hnuah hmunhma a lak ve hnuah caan a hman ve hnuah an sinah a um ve hnuah anmah he an i chawnhbiak hnuah zeidah a ti tiah cun tlawmpal te hei nam deuh u. Thil hmete si. Rian a harmi zong si lo, zei rian pipa zong si lo, tiva kam i hrenmi kha hri hei phoih herh le phoih i tlawmpal te hei nam ding kha si, hei thawn ding kha si. Asinain cu tlawmpal te hei thawnmi kha thil lian ngan, rian nganpi, thil nganpi caah a biapi ngaingaimi a si. Biadang in ka chim a si ahcun Jesuh nih a voi khatnak a fialmi Luka thawngṭha panga ahcun a voi khatnak a fialmi a si. Bawipa nih rian nganpi kanmah nunnak in ṭuan aa tim tikah rian hme tete kha a kan fial hmasa tawn. Zei huaha si lomi te khi a kan fial hmasa tawn. Aho nih zei re sasai lomi, a har maw tiah cun har fawn lomi, a herh huaha lo ti phun in ruah hmanh a ruah khawh dingmi thil tete kha a hmasa bik ah a kan fial tawn. Cucu Peter a fial vemi zong cu si. Lamkaltu a si te dingmi Jesuh Khrih caah thihnak tiang tuar in thawngṭha a chim i Khrihfabu a derh hnga dingmi mitlaitu Peter a si hnga dingmi kha Jesuh nih a fial hmasami te cu tlawmpal te hei nam deuh ti si. Caan tampi ah kannih hiti chim tikah Laimi lawng kan si lem lai lo hlei in nain kan nunnak ah thil kan tuah tikah asilole Pathian nih rian a kan fial tikah rian nganpi pek lawngah khin rian a ruah a fawite. Pathian le minung a fale fanu fapa hna le Pathian le kan i pehtlaihnak ah hin zei rian nganpi pek kan si le si lo nakin Bawipa nih a pekmi rian a si kha biapi deuh. Caan tampi ahcun rian nganpi kan ṭuan ahcun Pathian aa lawm deuh lai i rian hme tete khi cu Pathian zong nih a hmu sasai lo i a theih zong a thei man lai lo ti bantuk i ruah a fawite. Jesuh nih a fialmi hi a hmete a si. Tiva kam in tlawmpal hei thawn ding le hei ṭhial ding le hei nam ding kha si. Peter te nih an tuah bak ve. Bawipa nih hi thil hmelte tuah dingah hin a rian cu hmete a si ko nain i apnak, Bawipa sinah i peknak, rian a ngan maw ngan hlah, a biapi tukmi a lo maw lo hlah, sihmanhsehlaw Bawipa nih tuah u timi te rian hmete tuah kha peknak sunglawi taktak le khuaruahhar in Pathian nih hman dingmi i sersiamnak ah a hramthawknak te a si ve. Rian nganpi a si zongah Bawipa nih fial a si lem lo ahcun beisei ding si lem lo. Rian hmete a si ko zongah Bawipa nih fialmi a si ahcun a sunglawi ngaingaimi le a biapi ngaingaimi a si cu. Cu tikah a hei ṭhial hnu lawnglawng ah mi zapi kha Pathian bia a chimh hna i bia a chim dih hnuah second command A voi hnihnak. A voi hnihnak cu zei a si? Caang linak le caang nganak i kan relmi kha si. Bia chim dih in Simon cu a thawh i, Tithuknak lei ah khin na lawng hi hei thawn deuh law, nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep hna u, tiah a ti. A voihnihnak rian a fialmi hi cu tuah awk a fialmi cu hi kong ah hin rian fial kan ti tikah peknak kan ti tikah ruahnak kan nunnak kan caan kan thiamnak nga kawl hna surcheh hna nga tlaitu hna nih an thiammi le an thiamnak Bawipa nih a fial hna tikah an i peknak si ve. Zeicah? Rianpi pa caah a si. Rian nganpi hi anmah he tuah dingin Bawipa nih tinhmi a nei. Asinain a thokpi tikah hme tete in a thokpi. A nganpi in a tlak i tlak hnawh si lem lo. Rian hme tein a thokpi. A voihnihnak a timi belte ahcun tithuknak lei ah hei thawn u. Hei ṭhial u. Lawng kha tithuknak le hei thawn u law nangmah le na hawile nih a ti. Bawipa nih a kan auh tikah kan nun kan caan pek dingin kan auh tikah rian hmete auhnak ah kan duh lo a si ahcun rian nganpi fial awkah kan ṭha bal hlei lo. Peter nih rian hmete Bawipa nih a chim ning tein nawlngaihnak le zumhnak obedience zulhnak in a zulh tikah tithuhnak lei ah tithuhnak lei ah ti a fialmi belte hi cu Kawl holh kan i vai ah Kawl holh in kan chim a si ahcun aa kaih ti lo. Zeicahtiah Jesuh nih a fialmi cu tithuhnak lei ah hei thawn u law nangmah le na hawile he sur kha chep hna u law ti kha si. A taktak ti ahcun Galilee tili cungah hin a pakhatnak zan ah nga an kawl. Zeicahtiah zan ah khan tiva rili kam ah khan nga kha an tlang i nga an um i rawl an kawl pah an um kal pah tikah rili kam te ah khin nga an ra tikah zan ah khan rili kam ah sur cheh i nga tlaih si. Zan khuadei an tlaih anmah tlaih ning tein an tuah tawnmi si nature kan ti lai cu Laiholh in tabau ah. A sining tiah kan ruahmi te kan theih tawk kha kan theih ti lomi le kan theih tawk te an i pehtlainak kha tabawa kan hei ti tawn caah hiti ruah cun zan ah khin nga tlaih caan si. A hmun cu rili kam ah si. A hmunhma cu rili kam si, a caan cu zan ah si. Jesuh nih a fialmi cu a caan cu chun ah si, a hmunhma cu tithuknak lei si. Aa kaih lo. Aa kaih lo chinchinmi cu nunchung pawcawmnak i ngatlaihmi, ngatlaih rian a ṭuanmi Peter le a hawile tilioh zong a thiammi, lawng hman zong a thiammi, surcheh zong a thiammi, nunchung damchung rili cung i khuasa i ngatlaimi pawl kha voikhat zong nga a tlai bal lomi lawng hmanh ṭha tein a hnuk kho maw hnuk kho lo ti i ruah awk a simi Jesuh nih nawl a pek hna. Pathian bia, Pathian fialnak timi hi vawlei cung vawlei sining le vawlei minung fimnak lawng maw vawlei minung fimnak lawng kan ti tikah lawng kha philh ding si lai lo. Vawlei minung fimnak kha zeitik hmanh ah condemn kan tuah lo. Amah belte vawlei minung fimnak lawng kan i bochan ahcun condemn bak si ve. Zeitik hmanh ah bochan awk a tlak bal lo. Vawlei minung fimnak le thiamnak cu Pathian nih a hmang tuk, a herh tuk, thluachuah a pekmi a si. Vawlei minung fimnak le thiamnak lawng bochan cu Pathian hmaika tlaunak bak si ve. Cucaah hika vawlei minung fimnak lawng ka tinak si. Lawng. Hiti tuak ning ahcun zan ah ngatlai i Rili kam ah ngatlaih a simi kha Jesuh nih a fialmi cu chun ah si, tithuknak le a si. Logic khuaruah ning in tuak ahcun zeitik hmanh ah aa pehtlai lo. A si thiam lo dingmi thilpi khi a fialmi khi a lo. A si kho lo dingmi thilpi khi a tuahmi khi a lo. Cuka zawn ah si. Peter nih cu nawl peknak cu a ngeihnak cu si. Le a fialmi zong a lang ko. Amah belte surcheh kan ti tikah Lai lei i kan nih surcheh bantuk kha si lai lo. Mini kan nih Lai lei khi cu minung pakhat te nih surte pakhat kan lak i mah kha kan hei cheh si ko i kha kha si lo. An nih an ṭuanmi surcheh cu mi tampi hawi le kom he hmunkhat te i i bawm i hmunkhat te i ṭang i hmunkhat te i ṭuanṭimi si. Nangmah le na hawile he ti. Falam holh in paksai an ti. Mah lawng a si lo. Pakhat lawng a si lo. Nangmah le na hawile cooperation, teamwork, Khrihfabu innchungkhar khar ah family tein Khrihfabu ah Khrihfa nubu ningpi in Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhpiakmi kha pumpak lawng in si loin Khrihfabu ningpi in innchungkhar tein hawikom rualchan cingla vialte he hmunkhat te i ṭuanṭinak muisam hika zongah a cuanter. Amah belte tuah hnga dingmi rian a pekmi cu hiti tuak ahcun a si kho lo dingmi pi khi si. Nga cu an tlaih tikah zan ah pei an tlaih cu. Bawipa nih cun chun ah a fial hna. Rili kam a tlaih tawnmi cu tithuknak ah a fial hna. A zeiti tuah zongah khan sullam a nei tuk lo. Asinain Bawipa nih fial hna. Cu tikah Peter nih a timi cu Simon nih a timi cu Bawipa zan khuadei kan vorh ṭualmal ko. Hika zawn te i Simon nih Bawipa a ti tikah Bawipa tiah a hmanmi biafang te vun chal ta ka duh. Thawngṭha ṭialtu dang hna zong nih an hmang bal theng lomi biafang te a si. Luka amah lila zong nih hmun dang ah a hman bal lomi biafang te pakhat te kha Bawipa timi zawn te ah hin amah zong nih a hman theng lomi hika zawn te lawng i a hmanmi biafang te a um. Bawipa ti sullam a nei fawn. Kawl holh in cun takhin a ti hnga. Epistata ti si, epistata. Epistata ti ti a hmanmi khan zeidah langhter ti ahcun cawnpiaktu saya hei ti bantuk siangpahrang ka bawi ti sawsawh khi cu lei khi si lem lo. Epistata timi biafang te a hmang i Lai Bible ahcun Bawipa tiah leh ko. A sullam cu hmaan ko. Le Luka thawngṭha tu nih thawngṭha dang a ṭialtu hna nih an hman theng lomi amah lila zong nih a hman tawn lomi biafang te a hmanmi epistata ti si. A sullam cu hi biafang te a sullam khi nawl ngeitu tinak khat lei ah Mirang holh thiamthiam cu atu cu ralkap chan kan si kan duh zong duh lo zong ah mu nan tei hlan lo paoh cu kan uk an kan uk ko lai cu ram uktu cu an si ko cu duh le duh lo kha dang si uk le uk lo kha dang si le nawlngeitu commander in chief maw ralkap lei holh kan hman a si ahcun commander in chief nawlngeitu sang bik hi kongah ti sullam a neimi authority power nawlngeihnak ṭhawnnak cu lawng si lo nawl petu commander ti sullam a neimi epistata timi bawipa timi te kha hmang Luka thawngṭha nih zeidah si ti ahcun zan khuadei kan vorh ko nga kan tlai lo Zan khuadei anmah tuah tawnmi an thiam tukmi rian kha zan khuadei kan tuah ko, kan, kan, kan vorh ko, kan tlai lo. Sihmanhsehlaw ti ko u na ti ahcun a ti. Ti ko u na ti ahcun kan vorh lai. Sur cu kan vorh ṭhan ko lai ti kha si ko. Tikah a pakhatnak ah kanmah tuah tawnmi kan ṭuan ning tein kan rak tuaktan ning le kan i timhlamh ning tein kan tuah hnga awk a simi kha zan khuadei tein kan vorh cang ko i zeihmanh kan tlai lo. Sihmanhsehlaw ti ko na ti ahcun kan vorh ko lai. Zan khuadei cu kanmah nih kan vorh. Atu kan vorh dingmi hi cu kanmah nih kan vorh duh ruangah kan vorhmi si hlei lo, nangmah nih na ti ruangah kan vorhmi si ko ti kha si ko. Vorh ṭhan u na ti ca kan vorhmi si ko. Ti thuknak ah na ti ca ti thuknak le kan kalpi si ko. Nangmah nih na ti caah kan tuah ko lai. An duh ruangah pakhatnak si hlei lo. Anmah ruah ning a si ruangah a si hlei lo. An khuaruah ning he aa tlak ruangah an cohlanmi si nemmam lo. An ruah ning he aa tlak bak lo. An ṭuan tawn ning he aa tlak bak lo. Bawipa nih rian a kan ṭuanpi tikah vawleipi he a lingtalet in a kan ṭuanpi hlei lo nain vawlei mi nih hihi a sining si, a kal ning si tiah timi thengmang in Bawipa nih a kan ṭuanpi hlei lo. Zion Khrihfabu chung i ummi innchungkhar cio, zumtu pakhat cio kan nunnak zongah Bawipa nih thil hmete in a kan thawkpi i thil lianngan tampi pakhat hnu pakhat an ṭuanpi cang hna. Pumpak, chungkhar, Khrihfabu, rili kam i lawngte kha tlawmpal te hei nam in thawk in Nihin ah nga tampi a tlaimi Khrihfabu zongah an ser hna i hmailei zongah a ngan deuhmi ah kalpi dingin Bawipa nih a timhmi Khrihfabu caah cun vawlei ruahning le vawleicung thil ti ning lawng kha tuak i ruahnak lawng nih khan a taktak Bawipa nih an tinhpiakmi hna kha tlam a tling hlei lai lo. Cunak in kan ruah ning kan ruah ning si ve ko, kan tuah ning kan tuah ning si ve ko. Jesuh nih kei cu Pathian fapa cu pei ka si cu, nan lawng zong kha hlon u, nan sur zong kha hlon u, va lut u law nga kha va char u, keimah ṭhawnnak in ka rak thah dih hna lai a ti hlei lo. An lawngte ṭhiamṭhiam kha a hman piak ko hna i an surte ṭhiamṭhiam kha a hman piak ko hna i anmah thiamnak te lila kha a hmang ko. Nature, law of nature, natural law, vawleicung thil sining kha Jesuh nih a kaltak hlei lo. Asinain vawleicung thil sining lawngin a kalpi hlei lo. Vawleicung thil sining pawl kha a hmang ṭhiamṭhiam i amah nawl in lawngin thil ti khawhmi thil tampi kha Bawipa nih tuahpi hna. Nga tampi an tlai. Nga tam taktak an tlai. Hika zawn te ah Bawipa sinah kan caan kan i peknak, kan thiamnak kan i peknak, Bawipa nawl, Bawipa bia kan theih tikah kan zulhnak le kan tuahnak hi peknak lianngan taktak a si ve i nun kan pek, thiamnak kan pek, thazaang kan pek, an pek ve mi si. Cu thil nih khuaruahhar thil tampi a canter. Cu lawng si loin cu peknak nih cun peknak nih Pathian he a kan pehtlaiter i peknak nih Pathian duhnak a kan hngalhter i peknak lila nih Pathian sinah zumhnak a kan ṭhanter, a kan ṭhanpi. Nga tampi an tlai tikah Jesuh nih zeitati Bawipa misual ka si ka kaltak ko. Zeidah nga tampi tlaih le misual si cu aa pehtlai hnga ti khin khati khan ruah a fawite. Hihi khat lei chim ahcun Pathian le minung tonnak ah thil a cang tawnmi si. Abraham le Pathian an i tong tikah hika zawn ah Genesis 18 caang 27 nak ah Abraham le Pathian i tong tikah Abraham nih kei cu leidip le vutcam ka si ko nain nangmah kha ngamh ngai in kan chawnh. Pathian he an i chawn tikah Pathian he aa chawnmi Abraham nih a nungmi Pathian sertu Pathian lamhruaitu Pathian he an i chawn tikah Cu nun aa hrawm tikah khatlei ah Pathian cu chawnh fawn nain leidip le vutcam a sinak kha a nun a fiang ṭhan. Job nih Job 46 42nak caang ruknak ah caang nganak in kan rel ahcun hlan ahcun kan ha lawng in kan rak in theih, atu cu ka mit hrimhrim in kan hmuh cang. Job 42 caang nga caang ruknak. Keimah le keimah kaa hua i leidip le vutcaan lakah ka ṭhu i kaa ngaichih a ti. Kaa ngaichih a timi kha sual ngaichih thengmang kha a si lem lo. Ka theih lomi ve rak tam tuk ko hi. Bawipa nih ka theih lomi thil tampi a tuahmi tampi a um i ka theih lomi kong ah pei tampi Bawipa ka rak el len ko hi ti a lung hung fiang ṭhan tikah khatlei sim ahcun Bawipa fiang tein a hmuh tikah hlan ahcun ka hna lawng nih an theih i atu cu ka mit hrimhrim kan hmuh cang. Kei cu kaa ngaichih i vawlei leidip le vutcam lakah ka ṭhu ko. Pathian he aa tongmi hna nih Isaiah nih cu bantuk ṭhiamṭhiam Ka hmurka in a chuakmi hi biasual lawngte a si i hika hmunhma i a ummi midang hna zong hi biasual le biathurhnawm lawngte a hmangmi kan si. Atu cu ka mit hrimhrim in nangmah kan hmuh. Bawipa he aa tongmi nun ah hin zeitluk in dah kan si ti sinak taktak i hmuhnak si. Vawlei i kan i ruah ning caan tampi ah mi nih na si an kan ti, cucu na si a ṭhat lei zong na si an kan ti, a ṭhat lo lei zong na si an kan ti, kanmah le kanmah zong cu a ṭhat lo nakin a ṭhatnak lawnglawng te kan i cinken caan tampi um. Bawipa sinah kan i peknak le kan i apnak ah Bawipa sinah Bawipa he caan kan hmang tikah cun Vawlei dip fangfang te kan si. Vutcam bantuk te kan sinak a lang theihnak. Mah le mah i fiannak, Pathian hmaika zeidah ka lawh, zeidah ka si ti i fiannak cu peknak nun ah a um. Bawipa bia hngalhnak le a nawl tuahnak ah a rian ṭuannak ah cun cu hngalhnak a um. Cu hngalhnak a um. Peter zong cu cu si ko, zeidang a si lo. Bawipa fiang chin lengmang in a hmuh tikah Bawipa Jesuh kha fiang chin lengmang in a hmuh tikah amah le mah kha a sual tukmi le a rak pialmi rak sualmi amah sinak kha fiang chin lengmang in aa hmuhnak kha langhternak si ko hika zawn te ah. A zeiti ho thi le va fir le mi a thah le lai a nawnnak kong thengmang si lem lo. Misual ka si. Bawipa fiang deuh hmuh chin lengmang, mah sinak fian chin lengmang. Cucu peknak nun a neimi hna Pathian mi hna nun ah a um. Cu tikah Jesuh nih zeidah ti Simon Nang cu atu cu mi tlaitu na si cang lai, tiah a ti. Mi tlaitu na si cang lai. Pumcawmnak caah nunnak ah pawcawmnak caah nga a tlaimi pa kha minung tlaitu ding caah nun dingin thlen a si. Amah belte minung tlainak in pawcawm dingah a fialmi si lo. Minung tlaihnak rianṭuan in pawcawm dingah Bawipa nih a fialmi si lo. Pawcawmnak ding caah nga a tlai lengmangmi Peter kha minung tlaihnak ding ca lawng ah na nung cang lai tiah fialmi si. Nunnak caah minung tlaih rianṭuan ding a fialmi si lo. Pathian rian hi pawcawmnak rian a pakhatnak a si lo. Bawipa sinah Bawipa rian kan ṭuan tikah minung tlaihnak ding ca i kan nun kha kan i pek ṭhan le cu rian kan ṭuannak si. A donghnak ah tampi ka chim ti lai lo i Cathiang ka rel ciami kha ka nolh lai i Cucaah cun kan fale hna, nan lung nih sual a kan phawt lo ahcun Pathian cu lungphang lo tein kan fuh ngam i lungphang lo tein kan fuh ngam i kan sual ko, kan tlamtling lo, kan chambau tuk ti kan i theih bu ah amah Pathian he pehtlaihnak nun nih cun lungphang lo tein amah sinah fuhter ngamnak lungthin kan nei i amah nawl kha kan ngaih ca le a duhmi kha kan tuah caah kan halmi paoh kha kan hmuh. Amah nawl kha kan ngaih caah le a duhnak kha kan tuah caah kan halmi paoh kha kan hmuh. Peknak nun nih Bawipa sinah a hal tikah hmuh a si. Pathian caah a ṭha bikmi kan pe cio lai i Bawipa sinin a ṭha bikmi kan hal ve cio fawn lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan sawhpiak ko seh.